السلام عليكم. اليوم غنديرو واحد ليكزيرسيس ديال الجيومتري في لي كومبلكس. Soit A, B et C des trois points d'affix respectivement. ZA égale à 3 plus de Z. ZP égale à 4 moins I. ZC égale à 2 plus 3I. Pour la question 1, déterminer les affixes du vecteur AP, BC et AC. Question 2, calculer AB, AC et BC. Ce sont des distances. Déterminer l'affixe. Pour le 3, déterminer l'affixe du milieu des segments AB et AC. Soit G, le barycentre du système pondéré A2, B4, C-1. La question 4, déterminer l'affixe de G. Passons à la question 1. On va déterminer les affixes du vecteur AP, BC, AC. نديرو العلاقة أولا. On a affixe de AB تتساوي هي نورمالمون نديرو الأخر ZB moins الأول ZA. Voilà. Et on تساوي 4 moins I moins, entre parenthèses, 3 plus 2I égale C4 moins I moins 3 moins 2I. 4 moins 3 c'est 1, moins 1 moins 2I c'est moins 3I. De même, on va déterminer l'affixe de BC. نديرو الاخر سي زد سي موان زد بي تتساوي زد سي سي 2 بلس 3 اي موان 4 موان i. 2 égale à 2 plus 3i moins 4 moins avec moins c'est plus i. 2 moins 4 c'est moins 2. 3i plus i c'est 4i. Pour le troisième, on a l'affixe de AC, c'est Z, C moins Z A. ZC égale à 2 plus 3I moins ZA 3 plus 2I égale 2 plus 3I moins 3 moins 2I. 2 plus moins 3, c'est moins 1. 3i moins 2i, c'est i. Pour la question 2, calculer les distances AB, AC et BC. Pour la distance, AB, c'est normalement c'est le module de ZB moins ZA. نديرو بعدا التذكير ديال الموديل. Par exemple, le module ديال Z تساوي A plus IB avec A ou B appartient à R. Module ديال ZB كتعطينا A carré plus B carré. بالنسبة لهذا السؤال, on a déjà calculé ZB moins ZA حيت هو l'affixe ديال AB. Voilà la valeur ديالو. تتساوي هي المودول ديال 1 moins 3i اللي هي نورمالمون سي راسين ديال 1 au carré plus 3 au carré ولا moins 3 au carré غتمشي moins donc تتساوي racine de 10. La même chose pour BC. Normalement si la norme ديال Z c'est moins ZB تتساوي هي racine ديال نشوفو شحال لقينا في Z C moins ZB c'est moins 2i plus 4i. يعني c'est moins 2 au carré plus 4 au carré اللي هي غتعطينا هي racine ديال 4 plus 16 اللي هي نورمالمون racine de 20. Bon, بالنسبة la distance AC, il y a le module de ZC moins ZA
en tant que valeur ديالها هي moins 1 plus i كتساوي هي racine de moins 1 au carré plus 1 au carré اللي هي égale racine de 2. بالنسبة la question 3, déterminer la fixe du milieu de segment ABAC. بالنسبة لهذا السؤال ما عطيناش السمية ديال لو بوان، مثلا نعتبرو سوا I et G les milieux respectivement de على التوالي de AB، يعني عندنا I ديال AB و G ديال AC. نسميوه مثلا AC، المهم نسميوه زد I. شنو تعطيني؟ غتعطيني هو زد A plus زد B sur 2. On a donc زد G تتساوي هي زد A plus زد C sur 2 اللي كتساوي بالنسبة لزد A سي 3 plus 2i زد B plus 4 moins i sur 2. وبالنسبة للآخر زد A هي 3 plus 2i زد C plus 2 plus 3i sur 2. هذا بالنسبة للحساب ديال 3 plus 4 6 7 2i moins i 6i على جوج اللي هي 7 على جوج بلس i على جوج. Pour l'autre, ZA plus 3 plus 2, 6, 5. 2i plus 3i, 6, 5i sur 2. Et normalement, c'est 5 sur 2 plus 5 sur 2 fois i. Maintenant, on passe à la question 4. Déterminer la fixe de G. Maintenant, G, le barocentre de un système pondéré A2, B4, C-1. On va essayer de faire تذكير rappel. عندنا مثلا A de coordonnées ZA d'affixe ZA, B d'affixe ZB et C d'affixe ZC par exemple. نقدروا يكون عندنا 4 points ولا 5 points, ça dépend. C'est la même chose pour 5 points ولا 4 ولا أكثر. بالنسبة عندنا G مثلا تيساوي هو الباغي سونتر ديال واحد A ديال لو بوا، عندها لو بوا ألفا و B عندها لو بوا ديال بيتا باغ اكزومبل و C عندها غاما. هذه بصفة عامة. بالنسبة إلا بغيت نحسب زد جي يعني لا فيكس دو جي، شنو غندير؟ غناخد هاد الكوفيسيون ولا لو بوا فوا لا فيكس ديال A بلس عاوتاني هذا فوا لا فيكس ديال B اللي هو زد بي بلس لو بوا فوا زد سي غاما فوا زد سي سور لا سوم ديال هاد لي بوا كلهم بجوج ثلاثة. بون مانتنون نشوفو نطبقو، إلا مشينا نطبقو العلاقة بالنسبة بالنسبة لا كيستيون ديالنا زد جي شنو عندي بالنسبة لو بوان هو جوج فاكتور دو ديال زد A هي 3 بلس 2i بلس 4 facteur de 4 moins i plus le moins 1 حيت عندي في السي le poids ديالو moins 1 facteur de 2 plus 3i sur la somme ديالهم 2 plus 4 moins 1. مزيان كتساوي 2 fois 3 6 6 plus 2 fois 2 c'est 4i et derrière نشر plus 16 moins 4i moins 2 moins 3i sur 5. Calculer les 5.
سي بون نشوفوا الحساب النهائي. 6 plus 16 c'est 22 moins 2 c'est 20. 4i moins 4i غتمشي بحالها غتبقى لنا moins 3i. وهذا على 5 كل واحد نديرو ليه على 5 على 5 اللي هي نورمالمون سي 4 moins 3i sur 5.